We are going to run the country. We'll be hitting them very hard where it hurts. We are going to do something on Greenland, whether they like it or not. The world is grappling to make sense of it all. Tahan channel panin ah tuni takin ah US te le Iran te kido zawh ni nga hong cingto ta hi in ah, amau i kidona sungah koi danin hong piang ding hiam cih mi tampi muhna kilamdang hi. Tuni nga hong cing ta in ah US te zongin galdo khawl cih bang om thei nai lo, Israel te zongin zo siang cih zong om nai lo, Iran gam sungah zong tua dan a kikhel veva lianna hong piang lo ci ni. Tua hi in Israel le US kipawl a Iran pen surprise attacks maw, kigin loh pen hun laitak a na nuai giapna tawh kisai ah, tua tungtawn a tu laitak a hong piang thu pawlkhat tuni takin ah gen to ding a hong tel ing. A masa pen in ah zani in ah Super Thanks hong pia Lianpi tungah lungdam mahmah ing. Lianpi in ah zani in ah US dollar 2 Super Thanks in hong pia ahih manin ah lungdam ing. Khan Suan in ah zani in ah India rupees 40 hong pia ahih manin ah, in Alex zong hong pia, Khan Suan tungah zong lungdam ing. India rupees pen zani ka ngah cialna ahih manin ah lungdam mahmah ing ci in ah Super Thanks hong piate tungah lungdamna hong pulak ing. Member hong lutsak mi khempeuhte tungah zong tuni ka lungdamna hong pulak phapha ing ei guai. Tua hi in Israel te le US te kipawl a Iran pen na na nuai lian uh in ah, US te le Israel ten amau i ngimna a tangtun zo ding hiam? Tua dotna khat. A nihna, Iran ten a nang zo ding hiam? Regime change a piang ding hiam? Tua pen dotna a tam penpen hi in ah, tu dong ciang kuaman tua danin piang lian ding hi, Iran ten nang zo ding hi ci ai zong, nang zo lo ding hi ci ai zong, Trump in ama i ngaihsut dan in ah, a masa ni 20 ci maw, ni 20 sungin ahi zongin ah, tua ahih kei leh 4 or 5 weeks, kal 4 ahih kei leh kal 5, kha khat kim, tua sung kai ding hi ci a Trump in ama i ngaihsut danin a piang zo ding hiam cih pen tu laitak a genkhol thei om nai lo hi. A masa in ah Iran te i tua Strait of Hormuz, Hormuz ziletcia a kici hong khaktanna hangin ah leitung bup tu laitak pen sumbawlna pen hong nawngkai hi pah, van man hong khang hi pah in ah, zan nin zong gen hi ve. Kawlgam khawng ah zong datsi man khang ci in ah, kei la datsi thunin na pai lian keng cin. Tuni ciangin ah Kawlgam ah zong datsi a khanna pen mit a muh a hong piang khin ta hi. Tua Hormuz ziletcia tawh kisai tawm gen pak lehang, Hormuz ziletcia kici tua lui dan khat bang ci pak mai nei maw, gun i a zaina, gun i a zaina pen tai 20 le tai 1 bek zai hi. Tai 20 le tai 1 gun i a mong le a mong maw. Tua ciang a sauna, tua Hormuz ziletcia kici sung teng a sauna pen tai 100 kim hi in ah, a langlam ah Iran te gam, a langlam ah Oman te gam hi. Tembawte, sumbawl tembawte tua sung a paite tai 3 sung khawng a pai hi. Tun gentehna Zogam a Meitei gun bang in genteh pak lehang, Meitei gun i a mong le a mong pen pi 500 maw khawng hi ding ci pak ni. A zong tui a thukna taktak lian, tembaw bang a pai ding le tembawte a pai theihna taktak pen a laizang ah pi bangzah sung khawng hi lel ding ahi ve. Tembawte a paina taktak pen tai 2 sung khawng bek hi ci. Tua ciang Iran te gam veng lian, Iran te i, Iran te a ci ziau ni. Tua ciang a langlam pen Oman te a hi in, leitung i thukhun sungah amau i leitang mong pana a kiteh tai 10 le tai 2 ciang pen amau gam a ut banga zang thei. Tua lo, tua dan a a level om toto in ah, tai 20 ciang bang hong khen leh leitung bup neihsa cih dan a tuipite a kiciangtan hi. Ahi zong tua Hormuz tui pen a zaina buppi a tai 20 le tai 1 bek ahih cianga Iran te le Oman ten a vek a ko a tuak hi a ci hi in ah, international law le international water cih bang om lo hi. Tua in a thu in gen le hang bel Iran ten khak theih nang thuneihna nei. Tua mun a nong pai uh le hong kap ding hi ung cih thuneihna a nei phial hi in ah, zong hong kap nung ci khin ta. Tua hi in Saudi Arabia cih khawng, UAE cih khawng, Qatar cih khawng meitui tawh na nakpi a semte a Iran mahmah zong meitui phualpi hi in, tun tua sung teng kitawn thei nawn lo ahih cianga leitung bup ah meitui man khang, van man khanna nasia taka piang hi. Kawlgam bangah gam sung thu vaihawm ten ci ni maw, tu laitak pen mawtaw pen, tuni mawtaw pawlkhat pai lo ding, Zingciang pawlkhat pai ding gentehna, amau i mawtaw nambat tawh gen ahi ve amau. Kawl lai-a song le mah ci-in ah, 2A cih dan nam mawtaw nambat a nei teng in ah, tuni a pai theih leh zingciang pen 1A tawh kipan teng, 135 tua dan a kipan teng cih danin mawtaw nangawn nidang a za a zang thei nawn lo. Suak taktak a Kawlgam sungah a pai thei lai pen cycle te, saituai te, tua ciangin ah ambulance te, meiphelh te, sipen mawtaw te, tuate lian bel suak taktak a pai thei lai. Tua lo hi, ei mimal i zat mawtaw te maw, tuate nangawn zong pen kumpite hin pai ding hi, ama i nambat tunga, ama i license nambat tawh kizui a, tua ni tua namte pai thei cih lopi a kipai leh, tua zong tu laitak Kawlgam sungah buaina om thei thu hi. Thusuahna nei khin uh ahih ciang maw, in meitui a bei ding launa. Tua ciangin ah, tua ciang Thaite bangin hi leh pen Kawlgam le Thai kikal a gamgi khempeuh ah tu laitak datsi a kithun limlim leh, meitui a kithun limlim leh Thai minamte tung bekah usapi a thun ding, Kawlte usapi lo ding cih khawng Thai kumpi zongin tua dan kideidanna ang sem in ah, meitui man pen leitung bup hong khang ding, meitui man a khan limlim leh vanpuak man khang hi pah, vanpuak man a khan leh van man khang, tua dan a tu laitak inflation pen Hormuz zilet ciah kikhak kiukiauna hanga buaina hong kipan hi. In tua Hormuz zilet ciah sungah Qatar te zong, Saudi Arabia te zong, denai gen hi, Middle East lam pana meitui khempeuh a tamzaw hi. Asia gam limlim, Sen ahi zong, India ahi zong, Kawl ahi zong, Thai ahi zong mate, Asia gam limlim a meitui a kizang khempeuh i 60% val penin tua Hormuz zilet ciah zui in ah, Sen gam sunga meitui a kizang khempeuh i 50% tua Hormuz zilet ciah pai hi ci. In Sen in zong thuak ding. Tua ciang Kawlgam sunga meitui a kizangte bang hi leh 90% tua Hormuz zilet ciah tawna hong pai hi ci ve. Tua in tua kikhak lian le bel Kawlgam sungah mei datsi thawl 10 nidang a i lei theih le tun pen thawl 1 bek lei thei ding. Tua dan dinmun dong hi dingin, mai la mun ciang cycle teng na zang nawn kei phot unla, tongbing teng na zang nawn kei phot unla, tuni pan kipan in ah ambulance te le meiphelh te ahi zongin ah emergency response tua teng bek pai thei ding hi cih nangawn ong tuntoh na mel kigen thei lo. Kumpite in tua Hormuz zilet ciah a tawn lo a maw, mundang gamdang panin ah meitui lak theihna a bawl kei le bel vaibuai ding hi cih tua a masa in ah Hormuz zilet ciah i thupina gal ong pian ma hun a zong i gen zel sa hi in, ahi zong ong pian taktak hun ciangin ah muh theih hang piang hi. Kawlgam ah zong tua dan a datsi a lei nuam kituh ngeingai kitansi cih khawng om in, kei bang leuleu in bel kulsa lo. Bangzah tan i leikhol phial zong kum khat ai ding a leikhol zo kiom tuan lo ding. Leikhol zo i hi phial mah zongin ah ei bekin tua cycle zang a i pai vava hang, i lawm i kiciampihte khe tawh ong pai mawk leh ei tun baih seisai hang kimanna om tuan lo. Tua hi lel in leikhol a khol kei cih khawng zong hun sawtpi a ding kimang lo hi tan, a van man a khan le khang, a om le om, a om kei le om lo, lungnuam taka tut phiuphiau phot lel ding hi. Cihna kei ngaihsut zia zong a hawm sawn ing ei. Tua ciang tua Hormuz zilet ciah kikhakna vai ahi zongin ah leitung sumbawlna pen tu laitak mite patau a om laitak hi in ah, US te i JP Morgan Chase bank neipa, ama min bel hih channel pan gen zel hang in ah, Jamie Dimon, tua pa zong na na ki-interview in ah, amah US gam a bank gol penpen a neipa, Sen gam khawng zong investment tampi bawl, leitung gam tuamtuam company a bei a neipa hi in. Tua dan US te le Iran te ong kido tawmcik khat bang ong sawt hen la, tua dan in a crisis maw, meitui vai khawng ahi zong sumbawlna nawngkaina ong piang leh bangzah ta leitung sumbawlna nawngkai zo ding hiam? Cia JP Morgan Chase a kidotna bel JP Morgan Chase in ah is short and oil goes to 80 or 90 or 100, but it's a short time, not prolonged, it probably won't have a major effect. If it becomes prolonged, then all bets are off the table. Well, how offsides would this market be if there were truly a stag? Lunghimawh ding hi lo hi ci maw, short terms, hun tomno bek tua buaina hong piang ding hi ci-in ah aman mite tha na na pia hi. Tu laitaka Iran te le US hong kidona pen tua Hormuz zilet ciah a kikhak zong thupi kei, Iran le US zong a kido zong tua zah a pin thupi kei. The geopolitics, pathawi naingai i pathawi sitpuai pen bang ciang hong kizom hiam cih mit phia lo lo a tua et ding hi ci. But geopolitics is a major issue. It's much more complex today than it has been since World War II. I'm talking about Ukraine, Russia, Iran, North Korea, our relations with China, and that could have an effect, but it may not. So these things may diminish over time. You know, this war with Iran, you know, if it Geopolitics sungah Iran pen Sente, Russia te ahi zongin ah North Korea ten huh ding a ong kipan maw, ong kipan lo. Tua ciangin ah tun hih US te lam bang hileh France te, Germany te, tuate khong kikum ta uh ahi ve. Middle East ah galkap puak ding maw, puak lo ding. Amau gal khat peuhpeuh i do leh do khawm ding NATO sungah omte ong hi pai cianga hih nitum gamte in ah US te tawh do khawm ding maw, do khawm lo ding. Tua amau i ong kalsuan zia limtak en ding. En plus des moyens déjà In addition to the assets already in place, fighter jets, anti-aircraft defense systems, and airborne radar have been deployed in recent hours. We will continue with these efforts as needed. Right, Terry Schultz back with you. These military assets that France is moving into the eastern Mediterranean. Sente le Russia te, North Korea ten Iran lamah huh dinga ong kalsuan maw, ong kalsuan lo, tua geopolitics et ding hi bek hi ci. Tua geopolitics panin ah thu lamdang lua ong piang kei leh leitungah economic crisis, sumbawlna lamah haksatna pen hun tom bek ong hi ding hi. Tua zahpi in ah lauhuai lo hi ci-in ah JP Morgan Chase in ama i muh theihna ciang na na gen hi. So I look, the most important thing in the world today is geopolitical. What happens to the free Western democratic world, which has kind of been under attack by Russia and Ukraine, by Iran in the Middle East, you know, a little bit by China, who wants to, you know, divide and conquer the Western world, and, you know, both militarily and economically. Tua ciang tu-in bel Donald Trump in ah tua Hormuz, ei pau in bang ahi mawk tam maw, tua zi let cia hi cih pen. Hormuz tuikulh cih ding lai kei ven. Hormuz tui kongkhak cih ding lai kei ven maw. Hormuz tua san pen US galkap ten a manlang thei penpen a lak ding. Donald Trump in gen in ah US ten tua mun control ding, leitung bup a sumbawl tembawte, meitui puate kikhaktan vet lo a suakta taka pai theih ding pen US te first priority, a masa penpen a sep ding hi ci-in ah Donald Trump in gen khin in ah tua thupiakna pen tun a kizang pah ding hi ci-in ah Donald Trump in Truth Social media na na gen hi. Tua ahih manin ah Iran ten la khak ung ci-a gen khin ta, tun zong kikhak. US ten tun tua mun pen hon kik dinga ong ngaihsun ahih teh US galkapte le Iran galkapte i ong kikap masak penpenna mun Hormuz tui piau hong suak ding hi, Hormuz gun piau hong suak ding hi ci-in ah, tua mun san i leitung a ding a thupina a gen hi hang. As I mentioned, and he says they also have defense agreements with Qatar, for example, with Kuwait and other partners in the region. So he wants to help defend them, and perhaps he hopes that by sending, as you say, the very muscular Charles de Gaulle. Iran ten bel tua kikhak zo hileh US zong in thuak lawh ding, leitung bup in thuak lawh dingin, leitung a van mante hong tam leh mi khempeuh in US mudah dingin Iran te kiang pan na dang gal do man kei ciah khia un cia mate. Tua dana a ngaihsutna tawh tua mun a khak hi in, khak kei le zong bel ahi thei gal kidona sungah. Ahi zong ken hih mun pan lekna nei ing, ken hih ciang thuneihna nei ing ci Iran in a lak nuam hi in ah, tun US in tua pen a masa pen a lakkhiat ding hong hanciam ding hi. In tua ni nga ni ciangciang a bel US te i tanamat te a omna, US kong, US te i zum a omna, UAE ahi zong, Kuwait ahi zong, Dubai ahi zong, hih mun thum bel tu laitak buaina tuak khin ta, kikhak khin ta. Tua ciang mi a si limlem bel Iran gam panin ah tul val khin ta in kigen. Tuni lian mahmah zong Iran ten Israel gam missile tawh kap cih takah na kap hi in ah, Israel gam ah zong pawlkhat mah puakkham, pawlkhat bel kapkhia thei, a tamzaw kapkhia thei, pawlkhat mah puakkham in ah, tua ciangin ah UAE zong Iran ten nasia takin kap in ah, UAE ah zong missile 11, drone 123 val puakkham hi. Tua US te le Iran te i kihona sunga palai a sempa, Iran te i foreign minister pa a kidotna bang na gen hiam cih leh, tua pan bang na gen hiam cih leh, ko ka sanggamte uh, brother ci ahi ve, ka sanggamte uh, Saudi te ahi zong, Qatar te zong UAE te zong a kap nuam hi lo hi ung. Ahi zong US ten tua mun pan ong kap ahih cianga ko a thuk kik ka hi bek uh a, UAE ahi zong, Qatar ahi zong, Saudi ahi zong, Kuwait ahi zong, tua kap khempeuh te in Iran te pen ong telsiam ding hi ci a na na gen hi. Tuni zingin zong comment, tuni maw zanin zong comment a khat in ong gen ina, Iran ten tua dana Saudi khawng kap, UAE khawng kap, Qatar khawng, Kuwait khawng kap ziahziah ci leng, tua ten Iran pen a thuk kik ngam lo mah hiam, bang hang tu dong thuk kik lo hiam ci a ong comment om hi na. Amau tua Qatar te zong, Saudi te zong, UAE te khawng ahi zong, amau le amau a bel thuneihna nei mah uh. Gal zong nei mah, ahi hang Qatar lian bang hi leh Qatar te i galvai khempeuh US te khut sunga om hi na, US ten vaipuak a lak hi na, US te kap pen Qatar te kap mah tawh kibang. Tua khat. Tuate UAE le Saudi Arabia te in bel US tawh kipawl hi bek ina, amau le amau a zong Iran pen kap theihna nei hi. Ahi zong tu dong ciang Saudi Arabia te in ahi zong, UAE te in ahi zong Iran kap kik hi ci om nai lo. Iran te kap, drone te kapkhia, Iran te galvan leng kapkhia, Iran te kiang pana leng missile te kapkhia cih ciang bek hin Saudi Arabia te in amau i gam min tawh tu dong ciang Iran na kap nai lo. US in a kap le kap ciang bek hi. Bang hang hiam cih leh tua gal pen Saudi Arabia te le Iran kido hi lo, UAE le Iran kido hi lo cih pen amau zong na na thei. A zenzen in Saudi Arabia te le UAE te in Iran na kap hi ding. Tua le pen amau gel pen gam kiveng a leitung a om tawntung ding. Ni khat ni peuh te US te Saudi zong panciah khia thei, UAE zong panciah khia thei. Bitna la nawn kei le Iran le Saudi kikal a zong kisai lopi a buaina piang thei tan, tua buaina te a piang loh ding a utna tawh tu dong a thuak tentan hi ci-in ah gen nuam hi hang. The U.S. walking a fine line between the Middle East and China. As Israel launches a new wave of strikes on Iran, U.S. allies in Asia are expressing increasing concerns. One nagging question, will the war in Iran divert the U.S. resources needed to deter China? Tua ciangin ah tua gal lian pen, US zanin zong tua gal lian pen nunga Reuters te i poll bawlna ah US a zong kideih khol lo. US gam mite zongin tua Iran pen kap ding kideih lo ci. Tua ciang zan ni a Fox News te i polls a bawlna leuleu ah tua poll sunga deihna deih lohna a gen khempeuh sung panin ah 50 in hoihsa, 50 in hoihsa lo a lang lian. Tua kikhen hin US mipite i thapiakna zong bangci ding a tua zah pia tam nai lo hi. Tua ciang gam dang khat peuhpeuh do ding, gal khat peuhpeuh do ding cih ciang a tamzaw US te i sepzia hi leh amah democracy gam ahih manin ah lotdaw ah thu kisung masa in ah lotdaw pan amau i sehzah mate vote a tamzaw i thukimna tawh tua gam kap mah ni ei ci a a thukim uh leh a kap thei hi. Ahi zong Donald Trump hunte a man pen democracy gam bel hi mah, ahi zong amah pen autocracy hi in ah, aman phek a cih leh phek hi ziau la, amah ut dan a hong semto hi in, US gam sung lian ah zong Donald Trump i Iran kap hoih a sa pen hoih a sa lo sang tamzaw nai lo. Tua in ka gen nopna, tua US te le Iran te hong kikap pen a US gam bek ahi lo. Saudi ahi zong, Qatar ahi zong, Kuwait ahi zong, Oman ahi zong, ahi a Lebanon, a Middle East khempeuh, Iraq dong a, Pakistan dong a maw. Tua ciang tua Middle East bek ahi lo, Sen, Russia, India, tua ciang hih nitum gamte, Canada ahi zong in ah, Australia ahi zong, gam hau a kiciamteh Germany te, mi khempeuh in vote khia ciat uh hi leh Donald Trump i Iran kap pen hoih lo hi a ci pen tamzaw thamtham ding. Leitung i tua sabuai huai a kitukhawm a, sabuai kim pan kithugen hi peuhmah leh Donald Trump i Iran a kap pen kul lo hi a ci a, vote a khia pen tamzaw thamtham ding. Tua bel kei upna hi in zong man in teh. Move, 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 move. ei Zomi pawlkhat in bel Iran te kikap zan le cia mate Iran Donald Trump in a kap man hi a ci zong bel Zomite sung lian a zong bel tamzaw kha thei ni in ahi zong leitung bup level lian ah vote kikhia hi leh Donald Trump i Iran a kap pen khial hi a ci ding tamzaw thamtham ding a, tua Middle East mahmahte zongin gal deih het lo ahih manin ah palai sem a kihopih un ah Iran tawh a kido nuam kuamah om lo hi. As I came in, I also saw the media reports about Dubai's consulate. The last update I had with seconds before getting before these cameras was that a drone unfortunately struck a parking lot. Tua ciang hih Iran ten US a nang tentan zo ding hiam cih bel tua laitak kigen thei lo in ah a sawt lo a US, Russia, Ukraine amau teng zong amau i a sehsa dan uh a maw kam kikupkhop nang bawl ding hi in Russia ten bang na na gen hiam cih leh Iran te i nuclear a neih ding pen tua beisa sangin ah a zah thum kihanciampih ding hi. US te gamtatna pen man lo hi. Russia ten ahi zongin ah Iran ten ahi zongin ah tua sangin ah a zah thum kihanciam zaw ding hi ci-in ah Russia ten na na gen uh hi. US te in ah mi gam khat peuhpeuh tua ciang tua JP Morgan Chase i gen dan mah in ah geopolitics sungah koi dan hong kimawl ding cih kuaman gen thei nai lo. Mi pawlkhat in bel politics lam a siam kei hi ka ngaih zaw deuh. Professor Jerry Sachs cihte pawl ahi zongin ah Victor Hanson cihte pawl khawng in a genna bel tua gal ah Sente zong hong kihel ding hi ci-a a gen pawlkhat om hi. Pawlkhat leuleu in Sente pen kihel lo ding hi ci-in a gen om in Sente lian in bel kihel ding kihel lo ding gen nai lo. Leitung gam khat peuhpeuh i gamgite thupisak ding hi. Gam khat pen amah bang lam bang lamin a ki-uk phial zongin a biakna bang biakna hi phial zongin national dignity thupisak ding hi tua ciangin gen hi. North Korea Kim Jong Un in zong a kisap le Iran te huh ding hi, Iran te hong pawlpih ung ci-in ah US langkhat a thu hong gen hi. Tua in Sente le Russia te in ah a lawmpa uh Iran pen tun kapna thuak hi taktak ta. Surprise attacks nawk khat lian bel a kituak hi in ah tua pen huh theih lian bel om nai lo. Ci mai ni, a kido hun ding kigen khol thei lo ahih teh. Ahi zong tun gal pen hong kitangko taktak hi in ah tun hong kipansan ding hi ta. Gal hong kipanto ding hi in Iran ten kong lel mah ung ei a cih kei buang le maw. Gal hong kipanto san ding hi in tua munah Sente le Russia te i dinmun ding kitel takah a gen cian thei kuamah om nai lo hi. In tua US ten Iran a kapna hangin ah Sente zongin thuak lawh ding Donald Trump in zong gen khin ta. Iran gam pana meitui a kizuak khempeuh i 80% pen Sen gam a kizuak hi in, Sente i sumbawlna zong tampi hong sukha ding, Venezuela ci leng lah nawngkai khin ta. Tua leh tua Iran a kapna in US a nawngkaisak ding hiam sumbawlna lamah? Tuan gen to leuleu le hang, US te i tukum sunga a diakdiak gamdang investment a ngah penpenna gam pen Saudi Arabia, UAE, Qatar hi gam thum hi in ah Donald Trump i kumpi tam nih hong ngah to khit teh Trump zong gamdang khualzin a patkhiat penpenna Saudi, UAE, Qatar hi. AI a ding ahi zongin a sum tampi tua munte pana investment a ngah hi in ah tua teng lian mah zong Iran ten a na kap ahih cianga US a dinga zong supna tampi piang, Sen a dinga zong supna tampi piang hi. US ten tua February kha 28 ni-a surprise attacks maw, thakhat thu-a nawk khat a kap lian in ah a sum bei khempeuh kituat ciangin ah dollar million 790 kim bei ding hi ci-in kiciamteh hi. Billion khat dektak bei hi. Million 1000 ciang billion khat hi. Tua ciang US te in ah Iran te drone khat ahi zong, Iran te missile khat, tang khat a kapkhiat theih nangin ah thautang kapkhia pen a tawm pen tang 6 panin ah tang 11 ciang kha hi ci-in kigen hi. Drone khat hong leng ei cih lian teh tua Israel te Iron Dome te bang hi leh a tawm pen tang 6 panin ah tang 11 ciang kikhahkhia hi. A thautang in gen le hang a kapkhiate tam bei zaw. Tua ciang a thautang i a man zah tuat le hang zong a kapkhiate pen tua drone sangah a zah 10 banga tam man zaw hi in. a zah sawm a zong tam man zaw, tua ciang a mal mahmah zong a zah sawm banga bei zaw hin US ten tua pen pawlkhat in a genna haksatna tuak lawh ding hi ci a gen hi. In tua ni nga ni ciang a bel Iran ten amau i Khamenei tapapa khat Iran te i makaipi dingin koih hi cin zong kigen in ah, Iran ten pen USA pen amau Muslim biakna din gensak leng the great Satan ci maw, Satan gol penpen leitungah tua Muslim te muhna panin ah tu laitak a do dinga kituat uh hi, amau i biakna muhna pan. A Christian te muhna panin gen leuleu le hang bel, a Christian ten bel Muslim te bel Satan zahsenin bel musam kei hangin ahi zong, hihte pen biakna lamah mihoih hi kei hi cih bel i Christian ten zong kimu ci ni. Ahi zong tua Islamic biakna Iran gama te a dinga USA pen Satan a muh uh hi na. Tua dana hong pai le Iran te peuhmah in USA pen hong koih khong lo ding ci mai ni, ground operation hong kibawl limlim uh le bel si le nai suak man hong kido in cin, muhdahna zong tawh hong kido in cin, gam khat hong dote hi uh teh cihna zong tawh kido in cin, biakna vai-a kimuhdahna zong tawh kido in cin, minam kimuhdahna zong tawh kido thei ding hi. ساختمان خبرگان میدان رسالت همین دو سه دقیقه پیش. ساختمان خبرگان میدان رسالت همین دو سه دقیقه پیش. But I'm told by a senior Israeli official. Muhdan bel a nam tampi om hi na. Pawlkhat in bel vengpah lel in teh ci om, pawlkhat in zong vengpah ken teh ci om in. Tu laitak lian bang Israel ten galkap a kiging khol sam ding teng khat tu laitak Israel ten a kaihkhawm laitak Israel te zong gal nakpi a do dinga kiging. Lebanon lamah zong pai khin in. Tu laitak dotna lian penpen, who will survive? A tawpna kua nungta ding hiam? Who will survive? A tawpna kua nungta ding hiam cih dotna hin tua US te i nidang khawng a, galkap sung khawng a maw, advice a sem ngei, thudotpi a sem ngei pa in bel Israel te nungta zo lo ding hi. Tua gal a Israel te pen amau i gal a tuak nang taktak a kipatna hi cin gen. US ten pen American first a cih hang a tawm pen, a tawm pen maw, teng 10 le teng 2 bangin sih lawh in ah, tua pen a si lian teng gal sungah, tua lo khut tawng khe tawng a om, a mailam nuntakna sungah a kizang thei nawn lo ci pak mai ni maw. Tua dana khut tawng khe tawng a om pen a si zah phial mah pha ding. Tua hin, tua dana vanlam khawng pan kikap a Ukraine khuapi khawng meikuang, Ukraine te meilakna khawng kuang cih ciang bel, tua ciang bel Russia in gal a zo hi peuhmah lo. Pai taktak a va do ciang a thau le thau kikapna lian a pen haksa sa veve maw, haksa na sa veve uh Russia ten. Tuan US te zongin tua dana, tua hin US te zongin tua dana nawk khat lian a kap bel zo tawh kibang ek napi in, tua ground operation ding pen amau zong nakpi in thu ngen in teh, Donald Trump in zong meeting a bawl ding simsim thungetna khawng mah nei hin. Tua ciang Iran te tangthu pen a na baih vet lo mate, nidang a Iran te tangthu pen nidang a Babylon kumpi a nasia mahmah zong, nidang a Iran pen Persia kici in ah, tua Iran Persia kici in ah, Persia ten a na nuaizan uh hi. Tua Persia pen Iran hi. Tua ciang Persia Emperor a nasia mahmah pen Greek Emperor kici Alexander the Great ten na nuaizan leuleu in ah, tua Greek Emperor pen Roman Empire in a na nuaizan hi. In hih comment a zong hong gelh pawlkhat om. Ezekiel 38na kipan ta hiam ci-a zong Daniel mangmuhna sunga mate, Daniel a khan lian 2na sung khawng zong a kigen ta hiam ci-a kigen om in, pawlkhat in a genna ah ni tawp ni cianga, hun nunung cianga maw, a tawpna penpen gal kidona pen Iran tawh, Russia tawh Sen tawh kipawl a Israel do a kuan ding hi ci-a kigen ahih teh, tua pen a tawpna ahih leh Iran in lel lo ding ci-a gen om. Tua ciang tua pen a tawpna ahih nai kei leh Iran pen tua ong lel phot dingin, tua ciang ong tho kik dingin ah, ong that kik ding ci ni maw, ong that kik ding tua teh Israel gam a kuan kik ding hi ci-a a ngaihsun zong pawlkhat om hi. Tua ciang Tua Daniel mangmuhna sungah milimpi sik ahi zong a lu kihih suksun a khe ah suang khat vantung pana tukin suangin a khe khan tua cianga tua suang pen leitung gol semsem in mate tua dana ang piang ci leng a khe a cih pen khe a khak theih nangin a khe me sawm om hi ci cih ciat inah tua pen mangmuhna sungah zong ki sawm a nei kumpi cih khawng a kigen hin tua milimpi a khak theih nanga khe me sawm om mah bang tu laitaka Iran te i a pawlpih gam pen sawm a pha nai hiam tua zong a kisim hi. The US has shaped the world around you. It has likely either protected you Light 'em all up. or bombed you and influenced the rules of the global order we all live by. Iran te i tangthu zong civilization ci mai ni. Civilization zong kum upa mahmah nidang lai peka nidang lai mite hinah a ol vet lo dingte ong suak kha ding hi ci a kigen hi. Tua ciang February kha 28 ni-a US ten a na kapna sungah sang khat zong kha inah sang kah lai pawlkhat ahi zong numei naupang 150 val a site zaninah Iran ten vuina na na nei inah mawtaw tawh tua mipi lakah ong pua hi ve Iran ten. Tua misi teng a hankuang tawh bawl zihziah inah mipi lakah ong pua inah mi tampi Iran gam sung kikaikhawm inah we are not afraid of death. Sih ding pen lau kei ung. US ten tua dan gal nong do pen hoih lo hi. Ong kithuk kik ding hi ci-a a na gen hi. US ten bel a le sang kap kei ung. Tua dana mi mawk si om kei kan lai ung cin. Ahi zong gal sung i cih bel thautang i cih pen tawmcik khat sawi len khiat le zong sang zong kha ziau thei. Tua sang a khakna lian bang pen Iran te i IRGC maw? Iran te i galkap min pen IRCG kici. Tua IRCG phualpi ngei a sang om hinah tua kha khial hi ding hi cia ki-um hin. US ten bel tua dan kap kei ung cin genin ahi zong gal sung i cih bel a sang naupang a si zong ci mai leng a tawpna kul nawn lo. Kido hi khin ta hi ciang US te zong khelhsak thei om kei in. Ka gen nopna ko pen sih ding a lau hi kei ung mate. Ong kithuk kik ding hi cih mah Iran ten a hi thei za gen hin. Tua in pen JP Morgan Chase i gen mah banginah geopolitics bangzah ciang leitung kikhelsak hiam cih tua lian pen mitphel lo a et ding ong suak ding hi cinah. In tuni tua ciang gen ning hiang. No i muh dan ngaihsut dan comment ong gen nuamten ong gen unla mai-a video ah kimu kik ni maw guai. Lungdam mahmah leh. A world without rules. 當前國際形勢變亂交織。 The new world order. New world orders don't just appear out of nowhere. A world where the rule of law supplants the rule of the jungle. A world in which nations recognize the shared responsibility for freedom and justice. A world where the strong respect the rights of the weak. Of course, the US were the good guys. And the world's greatest democracy will lead a whole world of democracies. Shaping a balance of power that favors freedom. To assure the rule of law and the rights of man. This period. Enter Donald Trump, demanding others' territory, slapping on tariffs, and pulling the US out of international organizations. What is this one? Withdrawing from the World Health Organization, sir. Ooh, that's a big one. Is there anything that could stop you if you wanted to? Yeah, there's one thing, my own morality, my own mind. It's the only thing that can stop, and that's very good. I don't need international law.